hello beautiful ladies in the house how una dey my people? i don bring una another beautiful hair braid guys all the hair style here all of them look gorgeous them look kinkie you know look at this very one see hair style the lady dey fine and the hair com give am double fine. <laughs> Wow, you know this time around, eh? hair stylish. They are not joking at all, They are not joking. See this very one, eh? The haircut where this lady give this, lady, eh, is amazing. That's my mouth was like, wow. Look at that. She look gorgeous, very beautiful. And this other one, this one is. I think this one is simple easy to rock I love this very one eh? then this one I'm seeing it as um, you know hair where they complicate the person will really make this hair eh, he really try because this hairstyle where they see here you he know easy see a now Jesus see her style. Wow Wow some people are really gifted they are really gifted see di final look see how di hair look sise how di lady sef dey fine no be small hmmm den dis one eh brazilian wool na it be dis one dis one eh i no know sey brazilian wool eh pesin fit roll am like dis e go kon get dis kain coil see am e add aircondition add correct hot water see coil wey dey i no know sey pesin se fit roll dis kain hair e go come out like dis. Di lady really try oo, see am? E just look natural? De look like say na, you know, human hair? He look soft for her, you know? Wow, this is beautiful, this is beautiful. I see di final look, say I dey help fit di lady. This one dey gorgeous meen. My pipo, which of dis hair you go rock? comment at di comment section let us know which of these say you go rub. please suscribe to dis channel and also share turn on di notification bell.